A pahnihnak cu hika text chung ka si loin text dang ah ka kal lai. A pahnihnak hi step pahnihnak cu private worship hi foundation a si siah cun a vun changtu step cu zei si cun family worship a si. Private worship hi a biapi bakmi si a vun changtu cu family worship a si. Innchungkhar kha te Pathian hmunkhat te biakṭi hi a rak biapi taktak si. Fale nun cawmnak a biapi cemmi cu family worship ngeih hi a biapi bik a si. Nan ngei bal maw? Nan ngeih a ngeimi nih nan ngeih lai sihmanhsehlaw a caan ahcun zarhkhat voikhat silo sile thakhat voikhat kan ngeihmi hi ta zeitindah na ruah? Rawl cu zing ah kan ei, chun ah kan ei, zan le kan ei ṭhan i rawl cung bak ah khua sami kan si bantukin Pathian hi kan zeizong a si siah cun kan family ning hin ta family worship hi zan fate ngeih awk a ṭha maw ti hi thazaang fak pin pek kan duh hna. Pathian he hawikomhnak ding ah hin minute 10 15 pek hi a har tuk maw? Na fano le tete kha khukbil ter i Bible ca chimter kha a har tuk in na ruat maw? Hmasabik aho nih dah thawk awk si tiah cun hika kan pastor te ulian pa te nih khan an thawk hmasabik awk a si. Family worship an ngeih lio ah khan deacon pawl nih va pauh lengmang hna law an in cawn ko hna lai. A vun changtu ah sia thawng tein chungkhar kha an vun ngeih ve awk si. Sia ceu tein an vun ngeih awk si. Sia hei zong tlawmpal ah fa vun ngei lai i nan ngeih hlan zong ah khan na ngeih awk a si. Cuti family worship nan ngeih peng a si ahcun mi nih an in len hna lio ah hin thla nan cam lio ta ai tong bal maw? Kan pastor te ah kan kal i thla an cam lio bak si kan lut ngam lo kan kir ti hna cu tadin vialte lakah tadin ṭha bik si. Kan va kal i an nu ai puang i an nu ai puan lio bak ah kan kal ah sorry bak si tinak cun an dihlak te thla an cam i an thlacam lio ah kan va vai hna kan va i hrawm ve ti hna cu a ṭha tuk lo maw? Nan innchungkhar kha ta Pathian a biatu zumtu nan sinak ah hin Pathian nan biak lio ah nan family family worship nan ngeih lio ah mi nih an in pauh bal hna maw? Zeidang tuah lio paoh i sik lio hna cun mileng kan rem bak lo meh thaw lo hna kan ei ahcun lai lei le bang ahcun mileng he met bak in kan met hna. Meh thaw lo kan ngei mileng kan ngei i mileng hna laih thei lo ngai kan cabuai hna kha hiti rumro va luh ko dingmi zei meh dan ei hnga an kan zoh ah khan cun kan mit hi thalam sa ving kan kah colh hna. Sinain meh thaw deuh kan ngei cun sia kan mileng hi kan cabuai zong an zoh hnga lo ti cu kan hmang pa hna. A caan ahcun chungkhar i paoh vialte lak i paoh a ṭha bik cemmi cu family worship kan ngeih lio ah hin mi nih an kan paoh a si siah cun a kan paohtu vialte nih khan an ṭin le cangka tein an cawn colh le. Kannih zong family worship hi kan ngei ve lengmang i thla kan cam. Cu thla kan camnak ahcun kei nih Pathian bia tawite ka chim. Ka um lo kar paoh hi kan nu nih ṭawan a lak. Atu cu zei sin ah dah kan kai tiah cun ka fale zong cu tangriat a kaimi an hung um cang tikah atu cu family worship kan ngeihnak ah hin kan fale kha Pathian biachim kan thokter cang hna. Ka fapa tangriat pa hi phungchim tette khan Bible a rel a rel a rel a rel rel i khakha sermon ai tuah i amah caan si kha tha tein thawng kan than i tata nang hmaizar thaingkip tu zang thangzan na si lai kan ti siah cun sermon kha a tuah ve Bible ca kha kawl a hngalh lomi kha he a hal a kawl a tuah ve i sianginn a kal i biakinn fate kan ngei cu ahcun he tiah a va cinh ve. Cu a cinhmi cu a nu le pa le chungkhar hmai ah mit 10 15 tete an chim. A naunu tangruak kaimi kha nang zan nolh na si lai kan ti e ti ai tim ve a chim ve. A hniang bik tu hi cu tang li lawng kaimi si. A ka nu ke cu phungchim cu ka ti kho bak lo. A rel tiang hin ka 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 ngaithiam rih ko ka ti kho bak lo a thok dan ka thiam lo ati. Tang li kaimi tu kha cu kan ngaihthiam i a chim lo. Zan fate a hleh cian Pathian bia kan chim ter hna. An chimmi hi nolh tlak zong khi a si lem lo caan tampi um ko. An hmai zong va sen ko seh. Nu le pa hmai Pathian biachim ti hi a har taktak. Tanga taruk an si an nu le pa hmai Pathian biachim an cawn a si si ahcun zapi hmai dir cu a fawi tuk. Pathian minung hna Khrihfabu na dawt bak a si si ahcun private worship ngei law hi biak hi hi kai Pathian biak hi a nuam tuk lai. Family worship hi ngei peng u law Bawipa ni bak ah hin nan biakinn nih an tlum hna lo khi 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 nan bauh colh lai. Zeizong vialte hi khoika an dai thok te cun family in a pok i a thomi lawngte an si. Cucaah Pathian minung hna family worship hi rindai tlang hrimhrim hlah law a tuah bal lomi nan si siah cun family worship hi run ngei u law nu le nih nan vale i lo dum an kal kar rian zung an kai kar le rian an tuan kar ah nu le nih khan tha tein Bible ca tete kha run relter hna law an khuk tete bilter hna law an lucung tete zong ah khan nan kut kha va chuang thul law thla va campiak thul hna law an ca practice a si lai i innchungkhar khar i family worship kan ngeihnak hi nun a cawmtu taktak cu a si ti hi nan sinah chim ka duhmi a si.